și afară, păi o fie de gândire. Mă o să mă pășească, să mă pășească, să
our food. Bob likes it. Bob likes it. Bob number two likes it too. Bob approves this Tatar food. Bob approves. Татарстанда күп кенә район үзәге бар, һәр берсенең үзенә хас бер матур бизәге бар. Барсына да җырлар яздым үпкәләштән булмасын, Мөхтәр уйный җәвит җырлый астальные тыңласаң. Без үзебез азнақай, жерде бізді көкте ой, Хайыршылар өле бітті, бізді хазір барда бай. Их, тала, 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 калхуз бақшасын, Талағыз калхуз бақшасын, бар-бар бермей ақшасын.